Dai ni anhte na asak hkrun lam hta e, mu lu ai lam hta anhte grai tsawm htap hkra, gade ram mi anhte shakut timung, galaw timung, shatsawm jahtap timung, tsawra myit n lawm yang gaw, lam yawng mahkra gaw, Karai Kasang a man hta agang chyalang sha rai nga ai, mungga hta ngai hte marau sha matut na, n-gun jawm la ga ngu na yawng hpe ga saw lajin dat ai re. Hpung shingkang arawng sadang hkren ai, nga yawng dang hta hpe madu ai wa, na mungga hte yawng hpe bang maga, daru magam yawng na lata hta rawng nga, yawng a ningpawt gaw madu nang rai, yawng a jahtum mung madu nang dai, shakawn ging ai madu nang sha rai, madu mying ningsang, madu shingkang, prat dingsa ring nga. Madu mying ningsang, madu shingkang, prat dingsa ring nga. Yawng ngwipyaw kabu gara a lu ai chyeju hpring ai nhtoi rai nga u ga. Dai ni ngai hte rau sha kalang bai Karai Kasang a mungga hta e n-gun jawm la lu na matu, ga baw hku na gaw tsawra myit hta shatsawm jahtap ga, ngu ai ga baw hte anhte rau sha Karai Kasang a mungga hpe n-gun jawm la ga. Tsawra ai Hkristu a nu wa hpunau ni, dai ni anhte na asak hkrun lam hta e, mu lu ai lam ni hta anhte gade ram mi shatsawm jahtap taw rai timung, anhte a kata hta Karai Kasang a mungga ngu ai tsawra myit n rawng yang gaw, kaman lila sha re, Karai Kasang a man hta agang chyalang sha re. Dai majaw anhte nkau mi tsun ai ga langai mi nga ai, dai gaw kaning nga tsun chye ai ta nga shaloi gaw, ndai wa gaw hpraw she n tsawm ai, rai timung, shi a myit masin grai san tsawm ai. Hpraw n tsawm ting ndai wa hpe gaw rai tsawra na zawn re, hpa majaw, shi a myit kraw lawang hta san seng san tsawm ai majaw re ai. Nkau gaw mu lu ai hkumhkawng shingyan hpraw n tsam grai tsawm ai, rai timung, kadai n ra ai ni nga, kadai n ju ai, n kam kanawn ai ni nga, hpa majaw ta ngu shaloi gaw, mu lu ai hkumhkawng shingyan hpraw n tsam tsawm timung, kata de n tsawm ai majaw re. Dai majaw dai ni anhte hta ahkyak ai gaw, anhte a kraw lawang kata hta e tsawm htap ai tsawra myit maka hte hpring na matu grai ahkyak ai, ngu hpe e, dai ni n-gun jaw mayu ai. Yang Chyum laika langai hpe hti mayu ai. Ga Shagawp laika daw kaba 15 kaji 17 hta e, kawn tawn ai usu hpe n ju n yawt let sha ai hta, tsawra myit hte sha ai shat mai lap ma mi gaw grau mai nga ai. Jan gaw tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni ndai mungga hta tsun ai. Kawn tawn ai usu grai hpum hkra i, grai hpum grai sau re ai usu hpe anhte hta n ju n dawng ai myit hte, i shada n hkrum n ra, n tsawra ai, shada da anhte gyit hkang da ai, n ju n dawng ai myit hte sha ai hta da, tsawra myit hte sha ai, tsawra myit hte e rai ai shat mai lap gaw grau na mai nga ai. Dai ni anhte na asak hkrun lam hta n rai grai ahkyak ai. Mi sha tsun sai, anhte gaw mu lu ai hkumhkawng shingyan hpe grai jatsawm jahtap ai rai timung, anhte a n mu lu ai, anhte a kata hte tsawra myit n rawng yang, masha dai gaw gade ma tsawm da timung, n tsawm ai sha ni, yawng hkrit ai, yawng hkrit ai. Hpa majaw ta ngu shaloi gaw, kata hte tsawra myit n rawng ai majaw re. Dai majaw, anhte na asak hkrun lam hta Karai Kasang a mungga hta lang lang tsun da ai lam gaw, tsawra na matu tsun da ai. Dai majaw, dai ni anhte a makau grup yin ni, anhte a dinghku ni hpa majaw n tsawm htap taw nga ai. Anhte a dinghku ni hpa majaw maru marang rai taw nga ai. Dai ni nkau dinghku ni hta e, shada da nang shwe ngai sha ga li ga law n ju n dawng ai lam law law nga. Dinghku hta kanu yan kawa n hkrum n ra byin ai, kashu kasha ni n hkrum n ra byin ai. Dai gaw ndai lam ni hpa majaw ta ngu shaloi gaw, tsawra myit hte mawn sumli ai lam n nga majaw re. Dai ni anhte na asak hkrun lam hta mu lu ai myit kat i, anhte hkumhkawng shingyan hpraw nsam hpe shatsawm jahtap ai hta, gumhpraw arang law law anhte bang ai zawn, dai ni anhte a asak hkrun lam kaja wa jet ai tsawm htap lam rai nga ai. Tsawra myit hpe mungga arang law law bang na anhte ni mawn sumli ga, tsawra ai nu wa hpunau ni hpe n-gun jaw mayu ai. Dinghku hta e tsawra myit n nga jang, dai dinghku gaw gara hku ma n tsawm htap ai. Dinghku hta e tsawra myit hte mawn sumli lam n nga yang, dai dinghku gaw zang ayai na sha re. Ja gumhpraw gade lu yang lu u ga, mungga ngu ai dai Karai Kasang a tsawra myit hte anhte gaw de ai n rai yang, hten hten za mat na sha ni. Dai zawn sha, dai ni anhte kamsham ai Hkristan ni hpunau shada da anhte kanawn mazum ai lam hta mung, mai kaja ai amu gade ram ma galaw timung, mu lu ai shinggan kumla hta tsawm htap hkra gade ram galaw timung, anhte a kraw lawang hta n ju n dawng ai myit nga taw jang, tsawra ai myit n rawng jang, mu lu ai lam gaw grai hkrak na re, rai timung, na a kraw hta e n ju n dawng ai myit sha anga nga dingsang gaw, gara hku ma dai ni anhte a shawng lam tsawm htap wa na lam n nga ai. Dai majaw, dai ni anhte Hkristan asak hkrun lam, anhte hpunau shada da, tsawra myit hte mawn sumli nga ga. Dai tsawra myit hta rai yang, yawng gaw grai tsawm mat na ra ai. Yawng gaw tsawra na zawn rai mat na ra ai. Nang grai n ju n dawng ai wa hpe tsawra myit hte yu u, grai tsawm mat na ra ai. Na a shawng hta e malala re wa hpe mung, tsawra myit hte nang mawn sumli nna, dai tsawra myit hte nang yu u, grai tsawm mat na ra ai. Dai ni anhte mungkan gaw, dai ni anhte mungdan hpa majaw n tsawm htap taw nga ai. Dai ni anhte mungkan hpa majaw maru marang rai taw nga ai. Karai Kasang a mungga jet ai tsawra myit n nga ai majaw re. Dai mungga jet ai tsawra myit hta anhte gawde gaw gap ai rai yang, anhte a asak hkrun lam, anhte a mungdan, anhte a shawng lam gaw grai tsawm htap wa na re. Dai majaw, tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni anhte mungdan ting tsawm htap wa na matu, nambat langai, na a asak hkrun lam shawng, Karai Kasang a man hta tsawm htap ai asak hkrun lam, san seng ai mungga hta tsawra myit hta tsawm htap ai asak hkrun lam rai ra ai. Tsawra myit hpe mawn sumli ga, tsawra myit hte anhte na asak hkrun lam hpe matut na anhte mawn sumli nga ga. Na a asak hkrun lam hta tsawra myit hte mawn sumli ngut jang, na a dum nta masha ni hpe bai, dai tsawra myit hta matut na mawn sumli u. Na a dum nta masha ni nanhte yawng hkra hte, tsawra myit hta e mawn sumli nna tsawm htap taw ngut sai nga jang, na a htingbu manang wa hpe, dai na a nta masha ni mawn sumli ai tsawra myit hpe matut na garan ya u. Dai ni anhte na asak hkrun lam hta e, dai tsawra myit chyam bra wa yang, jet ai tsawra myit hte anhte yawng hkra hte gaw mawn sumli da ai ni rai yang, dai ni hpa de bung na ta nga yang e, anhte hta hpa n nga ting, hpa n lu timung, tsawra myit hte sha ai shat mai lap gaw grau mai nga ai, nga hte maren, dai ni anhte a asak hkrun lam gaw Karai Kasang a man hta chyeju hpring ai, mai kaja ai asak hkrun lam rai wa na re, ngu hpe, dai ni ndai mungga hta mu lu ai. Grai hpum sau ai, grai mu hkra anhte shadu jahtuk tawn da rai timung, anhte a asak hkrun lam hta tsawra myit n nga jang, tsawra myit hte n mawn sumli da jang, tsawra myit hte n tsawm da jang, kaman ni la sha re. Hpa n lu yang n lu ga, gade ram yak yang yak taw u ga, anhte shada da tsawra myit hta rai nga ai, nga yang ndai gaw, Karai Kasang a man hta e mai kaja ai, kabu gara a lu ai lam re, ngu hpe e, dai ni mungga hte n-gun jaw mayu re. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai majaw, dai ni ga shakawp laika gaw anhte hpe tsun da sai hte maren, anhte langai hpra na asak hkrun lam hta, gara kaw mi du du, gara kaw mi nga nga, dai Madu a tsawra myit hta mungga hta anhte matut na jitsawm sahtap ga, dai mungga hta anhte mawn sumli ga, dai mungga hpe anhte asak hkrun lam hta galoi mung bu hpun dagraw nga ga, dai mungga, dai tsawra myit hpe anhte asak hkrun lam hta galoi mung dagraw da ga, dagraw da ga. Anhte shada da tsawra myit hta asak hkrung nna, dai tsawra myit hta kanawn mazum ai lam gaw, Karai Kasang grai sharawng awng ai lam rai nga ai. Dai majaw, dai ni anhte langai hpra gaw, tinang myit ra ai hku, tinang a myit sindawng katawt ai hku, tinang a tingkyang myit ra ai hku asak hkrung ai lam n re sha, Karai Kasang hpe tsawra manu shadan let, dai mungga ngu ai Yesu Hkristu, dai tsawra myit a daju rai nga ai, dai Madu hta anhte noi nga nna, anhte na asak hkrun lam hpe mung dai tsawra myit hte mawn sumli da rai yang, dai ni anhte a dinghku, anhte a mare buga, anhte a mungdan gaw, dai tsawra myit hta tsawm htap wa na ra ai. Mungkan hta e grai tsawm sai ngu ai ala me ni, jahkring nna laman hte hta maru marang rai mat mai, yawng hkra hte hten za mat mai. Rai timung, sumsing tsawra myit gaw galoi mung n hten ai, galoi mung tsawm htap taw ai tsawra myit re. Dai majaw, anhte na asak hkrun lam hpe dai sumsing tsawra myit hte matut na gaw gap let, dai tsawra myit hta e anhte na asak hkrun lam hpe hkawm sa nga ga, anhte hpe mu ai ni, anhte a nsen na ai ni yawng mahkra gaw, mungga ngu ai tsawra myit hpe lu la ni rai u ga, ngu na ma e. Dai ni mungga hte n jam myit n-gun jaw ai, hkam la sai, tsawra ai Hkristu a nu wa hpunau ni, yawng hkra de a ntsa hta Karai Kasang gaw matut na shaman let chyeju jaw ya nga u ga.